Elle, c'est Lila. Lui, c'est Asselin. Je ne vous les décrirai pas, ils sont beaux. C'est un été chaud, très chaud. Elle semble seule. Le regard se croise, s'attarde. Peut-il vraiment la voir? Elle sent son cœur qui bat en mouvement désordonné, sa gorge s'assèche, ses yeux-là la font frémir. Comme deux ruisseaux qui serpentent dans les bois, ils s'avancent l'un vers l'autre. Elle rêve de boire à cette source d'amour sans s'arrêter. Lui, un appétit soudain l'envahit. Ils se rencontrent en terrain neutre, si l'on peut dire, car à chaque fois ils se mangent des yeux, des lèvres, des doigts, si peu les séparent, une épaisseur de cils, et encore. Soudain, gonflés des eaux de l'hiver et du printemps, les deux ruisseaux se jettent dans la rivière. Les mains d'Asselin, un papillon affolé, cherchaient à picorer ces deux pommes d'amour, ma foi, fort enthousiastes à se laisser faire. Leurs lèvres, deux cerises aux courbes sensuelles, s'explorent, se dégustent, glissent sur les chairs. Asselin parcourt cet univers de monts, de vallées, de forêts sacrées, se perd dans les profondeurs des parfums nouveaux. Les paumes s'impatientent, les vêtements aussi, les voilà nus. Peau contre peau. Lui tâtonne, elle se presse contre lui. Il s'approche, s'éloigne, s'approche. Premièrement. Deuxièmement. Troisièmement. Le corps de Lila se fige. Chaque pore de sa peau se referme. Milliers de portes qui claquent en silence. Asselin ne comprend pas. Parmi les giroflées, la main de Lila étreint une pierre. Elle est pétrifiée, aux aguets. Ce bruit. Tu entends ce bruit? Asselin tend l'oreille, mais n'entend que le murmure du vent ou de la respiration. Mais pour Lila, le moindre bruit résonne comme une peau de tambour. Le froid de la pierre s'insinue dans ses veines, elle devient pierre. Doucement, le corps de Lila s'écarte de celui d'Asselin, comme le sable sous les vagues. Elle se love en fœtus. Sa mémoire la ramène dans le passé, dans une pièce sombre. Dans le noir, elle sent des mains moites sur son corps si vide à cet instant. Elle a l'impression de ne plus être là. Ses pensées se détachent, ses yeux grands ouverts fixent le plafond, ses jambes sont écartelées. Il n'est plus qu'une fleur fanée sous le souffle de l'homme. Et puis, elle le sent, il n'est plus là. Elle n'entend qu'une porte fermée sur le silence de la chambre. Lentement, elle se coule là par terre, dans le coin, entre le bord du lit et le mur. Le froid du sol, le froid du mur, pénètre sa peau par son dos, ses cuisses, ses mollets. Sa peau si chaude, sa peau si douce, devient peau de pierre, peau de mur, lisse et glacée. Dans le jardin, sous le soleil, Asselin attend. En lui, la colère et l'effroi, il ne sait que dire, il ne sait comment faire. Lila est là comme un coquelicot dont le sang s'écoule par on ne sait quelle blessure. Sa voix est si ténue. Je suis devenue pierre. Parle, parle, je suis là. Si je parle, je vais mourir. Il me l'a dit. Parle, je t'en prie. Il n'y a pire mort que le silence. Alors Lila raconte. Je n'étais qu'une enfant. Il venait souvent. Pas tous les soirs, pas toutes les nuits, mais chaque soir, j'avais les oreilles grandes ouvertes. Lila raconte, dans la nuit,
Elle perçoit les moindres glissements sur le sol de béton froid, les respirations à travers les murs. Et certains soirs, la porte qui s'ouvre et l'ombre qui est là, jusqu'à cette fois-là. Il est là, elle le sait. Une main se pose sur sa bouche. Aujourd'hui, ce n'est pas le coussin. Soudain, sous les yeux étonnés de l'homme, le ventre de Lila se déchire. Un fœtus inachevé s'écoule de la jeune femme. L'enfant, dont l'enfant, est mort. Sur le sexe de l'homme, un peu de sang séché. Peu à peu, l'homme se reprend. Tu as 16 ans. T'es une femme. Je ne veux plus de toi. Tu n'es qu'une putain, ma fille. Les pensées de Lila s'entrechoquent. Elle s'enroule dans un cocon de transparence. À partir de ce moment-là, on ne la verra plus. Elle n'existera plus. Elle n'est plus rien. Désormais, elle est femme interdite. Elle oublie tout. C'est maintenant, avec Asselin, que sa mémoire revient. Dans le jardin, sous le soleil, Asselin ne dit rien. Parfois, la parole est inutile. Il tient Lila dans ses bras comme une porcelaine fragile. Il reste longtemps ainsi, par-delà les mots. Doucement, très doucement, le corps de Lila se réchauffe, elle bouge. Toi, amour, tu es là, tu m'aimes et tu me rassures. Je t'aime. Viens.